Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am llew yn mynd i redeg. Ti'n cofio llew? Roedd Deryn yn hedfan uwchben yr ardd pan welodd i llew yn sythu goese ac yn sticio i ben ôl yn uchel yn yr awyr. Beth yn y byd mae llew yn neud, meddyliodd, a hedfanodd ato i'w holi. Ymestyn a chynhesu'r corff cyn mynd i redeg, atebodd. Bwyta'n iach a bod yn ffit sy'n fy helpu i i dyfu'n iach a chry. Canodd Llew, gan roi glustffonau am i ben a gweiddi, Mae gwrando ar gerddoriaeth yn helpu fi redeg, ti'n gweld, Deryn? O, iawn, mwynha dy hun, meddai Deryn. Be? Hwyl fawr! gwaeddodd Llew, gan redeg at y parc chwarae, heb glywed dim a ddywedodd Deryn wrtho. Ar ôl hanner awr o redeg, roedd Llew yn ôl yn y cwtsh wedi blino'n lân. Ath i'r lolfa ble roedd Cyw a Plwmp yn ymlacio ar y soffa. Helo, Llew! O, mae Dai y ffermwr wedi bod draw. Mae fe wedi colli i ferfa, meddai Plwmp. Be? Mae dau y ffermwr wedi cael braw, a ti'n meddwl ddylen ni fwyta banana? meddai Llew. Mi ydw i eisiau bwyd ar ôl rhedeg i weud y gwir. O, gobeithio bod dau y ffermwr yn iawn, ychwanegodd Llew, gan godi a mynd i'r gegin i nôl banana. Sonies i ddim byd am fanana, meddai Plwmp wrth Cyw, a golwg wedi drysu ar y ddau. Tra'n bwyta'i fanana yn yr ardd, daeth Bolgi at Llew. Unrhyw arwydd o fwyd, a doedd Bolgi ddim yn bell. O, oh, mae honna'n edrych yn fanana flasus, meddai Bolgi. Do wir! A le weles di'r lama hapus? holodd Llew. Be? meddai Bolgi. Dweud o'n i bod honna'n edrych yn fanana flasus. Wyt ti am rannu? Lama hapus yn canu! O, gwych, meddai Llew, gan lwncio gweddill y fanana a gadael Bolgi yn edrych yn syn. Wrth fynd â'r croen banana i'r bin bwyd, gwelodd Llew jangyl a triog yn y cyntedd. Ni di bod yn yr ystafell greu, a nawr ni'n mynd mas i gael ychydig o awyr iach, meddai'r ddau. Chi di bod yn gweu, a chi'n mynd mas achos mae drewdod afiach, meddai Llew. Alla i ddim ogleuo dim byd, ond fyddai ddim yn hir ar eich hole chi. Edrychodd Jangyl a Triog ar ei gilydd, ac yna ar Llew, ac yna yn ôl ar ei gilydd eto. Roedd Llew wedi drysu'n lan. Ath Llew at weddill yr anifeiliaid. Dyna ddiwrnod bach rhyfedd, yndi? Dau y ffermwr wedi cael braw, Bolgi yn gweld lama hapus yn canu, a Jangyl a Triog yn arogli drewdod afiach. Edrychodd gweddill yr anifeiliaid ar ei gilydd, a dywedodd Plwmp, Llew, Dwi'n meddwl bod angen golchi dy glustiau di. Dweud nes i bod dau y ffermwr wedi bod draw, nid wedi cael braw. A wedi colli i ferfa oedd e, nid dweutho ti i fwyta banana o'n i, chwarddodd Plwmp. A dweud o'n i bod y fanana yn edrych yn flasus a gofyn os oeddet ti am rannu nes i. Nid mod i 'di gweld lama hapus yn canu, meddai Bolgi. Ac wedi bod yn yr ystafell greu oedd Jangle a fi, meddai Triog. Ddim yn gweu. A doedd na ddim drewdod afiach. Eisiau awyr iach oedden ni, esboniodd. Hedfanodd deryn draw at Llew, ac edrychodd arno'n ofalus. O, Llew, a sdim rhyfedd nad wyt ti'n clywed ni'n iawn. Ti'n dal i wisgo dy glustffone ar ôl bod yn rhedeg. O, maen nhw'n cuddio dan dy fwng mawr di. Chwarddodd deryn. O, Be? meddai Llew, gan chwerthin gyda gweddill y criw. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.